Maka Chathajarakadoriba chapter asidi Lanmei Chakpa haibaduni. Karana pomsana hekani haibagi kibana marunda una pumba da yangjari muna. Birendrajit Singha Birendra Singhana Singthakta kakhalakpa matamda ure ujao kaya na kangduna taduna lady nongbok thangba maikaida napi singbina lep thumna hokri khuraba lambi ama asongba narak adugi manungda makha pangna sangkhari aduda natana laifam yaunaba lambi atai leite lambi adudagi khara chatholaga nongchup thangba maikaida loksap ama laikri mafam ado Lanmei Chakhaduna ikokoi Birena magi kambudagi chithahoduna mapungna mol khanduna awangba chingthakta tampak lomda yengtharei achauba khongnang pambi hainau pambi na chingba hokriba adu mana pungba tulsi pambi gi matawgumna ure chumdring chumba lairiba lambi sing ado khudai mafai Pisang saduna leibagumna ningthijari karigumbada lambi sing ase asangba uwa marakta mangkri mafam da asangba ching napom ngomkhai oikri chingdagi wa chentharakpa ichel khoiraba turel macha adu uraga chinglaina longnungdagi tamda machinjak thiba paitharakpagumna ure asangba uwa gi marakta pura dalan sing ado ingau na uri asangba napina kuplaba pat sing ado phirangji asangba na thaduna thambagumna ningthijari laurina ngomkhai oiriba labuk sing aduna kai yengi poram yekpagumna phajakri ningthijaraba drisa punama si yengduna mapungda mol khanduna leiringai matamda ikhang khangaudana asongba narak amaromda ngarang lauba Lanmei Chaklakle leirambo uwa napi singbi uki mapai oina tungkhre atia maikhuna pungku kokkhre manungda leiramba sanga chenba nanghodaba chenthokpa na chakthekpa na hankhre usek waya punamak law khongduna koipai ba horakli Lanmei adu matau karamna asumna tangthak naidana miyam tamna paisilakli mayam punama ado mathwai khubakta haptuna angambana ngamdabana mapangal sonba kangbuna aduna akanba pakhangsinna mateng pangduna mamangaida Lanmei Chakraba longnung adonda chen thakre arapada laiduna birena ure nupi macha amadi khulong thiraba chingkarakpada waraduna nungsagi maisana yeibada anauba khujangumna patharaduna khara hek chenbaga khudi hek thi khara hek chenbaga urina hek yesin tawduna lehore tunglomdadi akibagi masak oiraba Lanmeina law khongduna chaksilakle adu gyamba mi punamak ado masa hinglaga loire haiduna kana su kange thorang tawnadre birena karigumba upaya matang tawba ngamba yenge haiduna make adomda chensinkre pathak nupi macha chete kana sunatte upaya leitrabi uri reini birena chensilakpa tuda bubona tansilaklabani khanduna matungda sadan bana talaklabi mangda langna thatlabi saji amongi matawgumna nungsa thabe honduna chapleble Lanmei romda mamai onsinduna cheng thoiding adu paiduna hairai ngasi aigi numit sura male tungda Lanmei nangna tansilakle mangdana tamthiraba bubona thattuna leire yamna phare bubona phabagi sarukti Lanmei nangna chakthoi piraro hayeng muki mapok taningba thungjarage asi haiduna mamit uisinduna laikre birena thunglaba matamdadi Lanmeina hana yausinkhre maisana sabi sanau animak amunba uheigungkhre biren na manglei haiduna nupi macha adubu chingduna chenbada makhongna maputhakre pukrira karino haina yengtharakpada phumna kupa pukri amagi ising tarang ahangwa machi ama leire khulei thuna nupi macha adu sukon konsinduna birena ising manungda lupthakre haikriba thabak ase mikup kharadangi manungda thokribani Lanmei adusu tangthak naidana paikiduna mafam adu lanthokre ngaihak leiraga ising manungda lupkriba pakhang leisabi ani adu phabolagi asai makai sabi sanau ani ase masak khangnaramdri phawalaklaba matam asida
mamai onsinaduna bireni amasung urireini haiba khangnari urireina buboni ningduna sininglamba ado hojikti siningdre aduga siramba thoklabadi makutki mani masak khangrana siramgani haina khale amasung leigi dolai tongbabu yengnabagi langni ningduna siramgani haiduna nungsa mapi honkre birensu mikub amatang thilamlabadi magi thamoigi Lanmei Chaklamgani haina nungsa mapi honkre matam kharadang wa machet amatang angadana mahi yengnaduna leinakre mittagi pi tarang sinthakre makoi anigi pukningda pukri ado mahogsagi pukri oiramba ado pukri oina ningkhidre Baruni Mahadevana makoi anibu kanbirage haiduna pairakta piba pukri gum ningkhre isorgi mafamda hanana thajat bagi mathakta mukka hena thajakre amasung sabi sanau anima pukri mapanda khulukuda kunduna Mahadevagi khuyada hanna lesi leithonkhre mafam adu tung phawba tasengna tritha ama oihore ehak leiraga birena hairei ibema Baruni khoramningbana pondagi nanthoraklaba tena wagumna nathanta pairaklabi Lanmei Chakani haibagi pukningda chingnadrabi hogatlo matam khara leirabadi aikhoigi chaktheklaba hakchang ase thigadabagi mi mayam laklagani mayam lakna raktringaida mafam asidagi khongsal asi aikhoibu kanbinarnaba Mahadeva adugi darshan tawrurasi bhakti gi leina mahaki khuyada katlurasi mitki pina sangom moiduna hairurasi urireina khumlei magi phanabata yengba sangsara sida amu hanna mai uluduna kanaba leitre ngasidagi hauna nangi tung injabi oirage mi sikpa narak singlakta koina chatlasi isorgi nam sonduna thawai hingna rurasi Pulwai full taibana ikhoigi pijet leiteng oirurasi Lanmei Chaktuna manglomgadaroba aigi hakchang ase nahakna kanbire aihak amu hanna hakchang asi pamdre nangi khuyada ngasidagi hauna katlabani birena hairei ibema nangi thawai kanbadi ainate Baruni Mahadevana aikhoi anigi damak thawai kanbibani aikhoibu thaujanbiba isor adu gi khuyada nungai yaifana bor nirurasi Urirei aigi kanabagi damakta isor khoramba lakpa nate ningba thungnabagi damak isorda sirol tawge haidana lakchabasu nachade Mahadevagi khuyada thoidokpa bor nijaroi chumna khoramba lakchabani aina pamjaba bordi thamoigi thuplaba kachinda yektuna thamjare karigumba ikhutagi nanthokrabasu aigi lakanungda yekliba asidi kaidonungda sumutlaroi asum tawna wa ama anida ngangnaduna sabi sanau anima Mahadevada leiba mafam adu tana chatkre amasung ure mafam aduda laisang madu amatasu leite chawrabo palamagi sandokhraba masa mareng amasung akangba unasing aduna mandoki matawgumna khanduna katukara lietpa uri wari singna laisangi matawgumna khanduna prakitina semba mandoba amasung laisangi makhada pukning nungaina si belinga dul nganthoi miyoibagi amakpa pura dalangi mami pamdaduna mina yoba ngamdraba asikpa mafam asida nganthoi male taimasung matam kaya kuina bu chikpage magi phangamdraba khuya tanarakpada mina pumthan thankhre sabi sanau anima Mahadevagi khuyada tharo onjuna lesi leithonba horakle sindu logduna maraibakta namnakre amasung urireina asi hairaga bornirakle pokminaraga leigi jata sachage lekhok amatada pokminaraga ucheki mapokta tongminajage usa khudingda hauminaraga pambi oina yachage uri oiduna matang asida chapter asi amuk loisinjare